Dadis Camara est blessé lors d'un attentat par son principal conseiller et aide de camp, Aboubacar Toumba Diakité, et le ministre de la Défense, Sékouba Konaté, prend la présidence par intérim. Aboubacar Toumba Diakité expliquera quelques jours plus tard, sur les ondes de la Radio France Internationale, RFI, avoir commis l'attaque parce que Moussa Dadis Camara avait l'intention de rejeter sur lui toute la responsabilité du massacre. Le 16 décembre 2009, un document de 60 pages a été remis au Conseil de sécurité par le secrétaire général de l'ONU, Ban Ki-moon. Les 60 pages accablent Moussa Dadis Camara, Aboubacar Chérif Toumba Diakité et Moussa Tiegboro Camara, qui sont tous trois considérés comme ayant une responsabilité pénale individuelle dans ces massacres. Mais d'autres noms apparaissent également. Ceux de Claude Pivi et du général Sékouba Konaté, entre autres. Le 8 juillet 2015, entendu par des juges guinéens à Ouagadougou, capitale du Burkina Faso, où il vit en exil depuis 2010, Moussa Dadis Camara, à l'instar de ses 11 autres co-accusés, a été inculpé dans le cadre de l'enquête sur le massacre du 28 septembre 2009. Le 16 septembre 2021, à peine nommé, le ministre de la Justice, Charles Alphonse Wright, promettait que la vérité sera connue et fixait la date du 28 septembre 2022 pour la tenue du procès du massacre du 28 septembre 2009. Aujourd'hui à la barre, les co-accusés défilent et se ressemblent, trous de mémoire et déni, réponses évasives, appel au djinn et au fétichisme, récitation coranique et biblique, monologue évoquant les philosophes Héraclite et Emmanuel Kant, tableau du scientifique russe Mendeleïev comme si, par exemple, ce classement des éléments chimiques élaboré à la fin du 19e siècle pouvait aider à percer le mystère de ce que fut le pouvoir de Moussa Dadis Camara, entre le 23 décembre 2008 et le 3 décembre 2009. Sont-ils conscients qu'ils sont devant une cour criminelle et qu'ils sont accusés de crimes contre l'humanité, de crimes qui ont détruit des vies et que leur gravité a porté atteinte à l'humanité tout entière ? Les atrocités commises et les brutalités subies pendant ces massacres nous reviennent au Mi anndaa si to ngon no nanaade moƴƴa. Kala hewtuɗo wo yo sakitan en. Nous sommes à 300 et quelques. À peine ka fuɗɗiɗen ɗo, ino ƴawde vite. Haray ko saɗi moɗon ko tooli ka ɗerol meɗen ɗo. Partage on e plateforme ji ɗin mo kala, sabu hannde ɗo no wirɗen non ko bayana wonɗen e waɗde ɗo. En waɗay direct meɗen on ɗo no gasa ko juuta, parce que en waɗay une partie en français et une partie e pular. En adoray taw pulal ngal, aroyen ka français, yiltitoyɗen non kadi ka pulal si Allah jaɓi. Haray non mi toroto on moƴƴa yo on sakitu yewtere nden. Kala ɓen tawɓe ɓe yiɗaa diina kan, maa ɓe yiɗaa ɗin direct ji yewtooji fii Alqur'aana e Hadis, haray mi sikkaa o direct ɗo hannde ko fii mooɗon. Haray wota on bonnu paasji mooɗon ɗin, hara on waɗaali pagga e fus ka direct ɗo. Yalton purement et simplement, habboɗon haa ñande tawi si mi aroyi, ɓay ɗon anndi wonde mi waɗay musique. Nden ñande haray ko saɗi mooɗon ko tooli. Ma ñande tawata nden ñande mi waɗay direct mo tawata aayeeje hara tawetaake nder ton, ma ɗum hadiisaaje tawetaake. Haray fahin ko en gooto. No wi'irɗen non ngol ɗerol ɗo ko fii fow. Ɓen tawɓe ko sewɓe e ɓen tawɓe ko nawyuɓe. Fow haray hino ɗo. Jooni non haray no mi wi'iri non, mi prévena déjà, direct on no gasa ka o juuta. Ensuite kadi e hoore ɗum ɗon, ko ɓuri kon hannde ko bayana wonɗen e waɗude. Fii honɗum? Ko parce que en dollinorto moƴƴa non, en dolnorto moƴƴa aayeeji Alqur'aana ɗin fii tabintingol kon ko wonɗen yewtude kon. Ɓen tawɓe haray Alla no udditani hakkille ɗen e faamu kun e gomɗinal ngal waawa yi'ude ko honto ŋakke ɗen woni, annda ko honɗum waɗi si jusqu'à présent hiɗen e waɗude perpétuel recommencement. Hiɗen patina han jooni nokku ngootu. E woni on pays atiiɗo hendaade indépendance, mais han jooni hiɗen à la traîne. Ko enen woni ɓaawo teri teri, ko enen kadi ɓuri sonjaade. Hay pays ji waɗɗi guerre 10 ans, ɗin hino hetti ɓuri en ɗo. Officiellement, la Guinée yahaali e on guerre wi'eteeɗo ni civil, ni inneteeɗo ko attaque rebelle iwruɗo nokku goo no woniri woo, en heɓaali une véritable incursion. Kono han jooni la Guinée no woni pauvre ɓuri ɗin pays ji tawɗi, ɗi waɗi massacre, ɗi waɗi génocide ji ɗum ɗon fof, kono hara ɓen ɗon no hetti ɓuri en. Ko honto woni ella on? Ko honɗum waɗi si han jooni hiɗen ɓuri ɓen tawɓe hino e gere? Ko ɗum hannde woni ko yaltintinten ɗo, ndaaren no taskoroɗen, yero Allah ko holli en non. Donc, saakitee yewtere nden, kala naatuɗo à 1000, on va commencer, inchallah. Aujourd'hui à l'esprit. Plus de 157 personnes ont été tuées, des centaines ont été blessées ou sont devenues la cible de crimes sexuels et le tout en moins de 30 minutes dans l'un des tueries les plus rapides et les plus systématiques connues de l'histoire de la Guinée. Sidiki Diakité dit Toumba, a tiré sur lui le 3 décembre, a certes ôté la vie à sept de ses gardes du corps, mais ne l'a que blessé. Une balle l'a effleuré au niveau de l'arcade sourcilière droite, entraînant un choc traumatique et une perte de connaissance. Le contact de la balle de 7 mm avec son arcade sourcilière a laissé quelques débris métalliques, que les médecins marocains de l'hôpital militaire Mohamed V de Rabat ont retirés au cours d'une opération qui a duré moins d'une heure. Dadis a comme voisin de palier son adjoint, le général Mamadouba Camara dit Toto, le numéro 2 de la junte guinéenne. Les numéros 1 et 2 étant manifestement dans l'incapacité temporaire de gouverner, à qui échouera le fauteuil présidentiel en Guinée ? Et c'est là que les grandes manœuvres ont commencé. L'opposition civile s'est persuadée qu'il n'y aurait pas occasion plus propice pour reprendre la main dans le processus de transition. L'enjeu est simple, neutraliser Dadis et le remplacer par un militaire plus souple, plus accommodant, qui leur ferait la part belle en organisant une nouvelle transition, avec un CNDD reformaté pour être moins revêche. Pour cela, l'appui de la France s'avère nécessaire, voire vital. Au cours de la matinée, l'opposant Alpha Condé a été reçu en secret au Quai d'Orsay par le ministre Bernard Kouchner. Kouchner a demandé à l'opposant historique de tout mettre en œuvre pour créer une plateforme crédible de l'opposition guinéenne. Hannde mi kupay commentaire ji ɗin, hara mi waawataa ɗi yiide min, fii yo mi waaw concentrade moƴƴa e kon ko mi yewtata ɗoo. Parce que no mi wiiri non, si tout se passe bien, en wayrindiray ɗoo taw kadi balɗe taw pour un déplacement que j'ai prévu de faire. Donc haray hannde ɗoo saakitee moƴƴa yewtere nden. Miɗo anndi no woodi wonɓe e ndaarde nder ɗoo mo tawata hara no wiirɗen non, visibilité on elle est réduite pour plusieurs raisons. Un on d'abord, no gasa o yii kadi woɓɓe goo blogueur ɓe wonɓe plaignade du même problème, fewndo ɗoo ko tawata CNRD no waɗi. Mais aussi en même temps, anndi ton il y a deux facteurs. Deuxième facteur on, ko ko tawata ɗo Facebook ino réduise visibilité page ji buy, kamɓe tigi waɗiri ɗum ɗon. Ɗo yo ɓe waaw waɗugol formule fii ɗin tawji page ji ko monétisaaɗi. O page ɗo, par exemple, ko monétisaaɗo wonɗen e feƴƴude ɗo ni. Na oya page mo tawata on haray ko saɗi moɗon ko toola on. O ɗo ko monétisaaɗo, ko ɗum kirɗunoo lan ɗo ka woɓɓe innuno, wo ko mbuuɗi wonnoo mi ɗaɓɓude, alors que non ɗin direct ji wannooɗi ɗon fof ko e page mo monétisaaka wonnoɗen. Donc c'est ça aussi les risques du métier, ko ya suɓo, honɗum e muɗum. Mais hina visibilité on ce qui compte, parce que wonɓe e ndaarude ɓen, hino ɓuri ɓe ɓe wonɗon e yiide ɗon. Ça c'est déjà connu, si on faala non convaincade mo moƴƴa. O yi'oyay à la fin du direct, si innama ɗo, par exemple, hari ɗon 800 ou 1000 ou 1500, ndaaroyon ɗon ka direct on lanni ɗon, ɓe innay on ko 4000, 5000, 6000, 7000 personnes wonno ndaarde direct on. Donc ɗum ɗon, ne vous en faites pas par rapport e ça chiffre on. Ko wonɗe wiirde 1000, ko fii en anndu en heɓi départ moƴƴo fii no fokkitiren. Donc no mi wiiri non, un, visibilité on no réduisi par Facebook. Deuxièmement, visibilité on no réduisi par le CNRD ko tawi ɓe attaque de page ji réduisi donc débit internet on. Troisièmement, kañum kadi yimɓe ɓen fewndo ɗo sattene nde lagine nde ɗe wowlaynde ton. Hino yi'aade ɗo hannde yimɓe ɓen page ji ɗin ko honno tawiri haray ɗi satti. Donc, ɓuy habboto jooni audio ji ɗin écouta ɗum ɗon ɗo yo ar ka live. Donc, saakite moƴƴa ɗon ɗon, e moƴƴa direct on, ne vous en faites pas par rapport au nombre. No hewtirɗen 1000 o wo, on peut lancer ou bien ka timmi ɗo, disons, 2 minutes haray ɗen fuɗɗaade. Qui pèche par son manque d'unité et de cohésion. Cette plateforme d'opposition servirait de tête de pont à la stratégie française de reprise en main du processus de transition en cours en Guinée. Les opposants auront pour rôle de conditionner l'armée et principalement le CNDD pour les convaincre que Moussa Dadis Camara est hors course, physiquement et politiquement. Et que la seule alternative, c'est que des soldats patriotes s'emparent du pouvoir pour évincer la junte ou, à tout le moins, des patriotes républicains au sein de la junte s'emparent des leviers de commande de l'État. La France de son côté s'engagerait à mettre une pression internationale maximale sur la junte et principalement sur Dadis et ses proches. Elle aurait promis à ses alliés de l'opposition de mobiliser les pays de l'Union européenne ainsi que les États-Unis d'Amérique pour obtenir le départ définitif et irrévocable de Dadis de la tête de la Guinée. Merci beaucoup Ibrahima Ba Sengo Sierra Leone, partage ji maɗa ɗin no yaltutude no holli ay ka page maɗa ɗon, ka hoore compte maɗa ɗon no holli ko a partage o moƴƴa. Donc kala ɓen partage o ɓen justement yaltitay ka hoore compte maɓɓe ɗon wondema ɓe partage ude parce que hollay ɗon combien de fois ko ɓe partage o ɓe. Donc kala naatuɗo on nde ɗo wi'a on partage, Gobiyol Bari ɗo kañum kadi no holli que c'est un partageur connu officiellement. Tuma o naati wo o partage. Ne vous gênez pas. Partagez direct on, comme j'ai dit, onon ko wawɗon ko partage gongol, le reste, laissez ça entre les mains de ceux qui sont en train de gérer. En le maintenant dans son exil médical et positionner le général Sékouba Konaté, numéro 3 de la junte, supposé plus proche des Français, comme le nouvel homme. Mi iwritike ma Muktar Ba, mi lanndike kono mawɓe ɓen si ɓe hewtoyno e jam, lanndike kadi kono haray si hayfanii ɓe ɗon. Hors du pays. L'objectif de tout cela est d'installer, enfin, à Conakry. Mamadou Bi Diallo, ɓee ɗoo kadi ko partageooɓe koni officiellement, hiɓe winndi ɗon, hay no ka hoore compte maɓɓe ɗon, wondema ko partageooɓe. Fow wonɓe partageude ɓen hewta haa wi'on miɗo partageude, haray no winndaade e hoore compte mooɗon on ɗon, c'est ce que les gens ne savent pas. C'est que sa woni partageoowo tun e page on anndoto ton. Ɓe wi'eteeɓe kadi Bari Général ɗoo, ɓe wi'i on ne à 851 vues, kamɓe kadi signunku no hoore maɓɓe ɗon ko ɓe partageooɓe. Donc partagez au maximum. Un régime qui, pour une fois, serait favorable à la France. Alpha Condé, l'homme de la France. Alpha Condé a téléphoné aux autres opposants que sont François Lonsny Fall, Jean-Marie Doré, Sidya Touré et Cellou Dalein Diallo pour les informer du soutien actif de Paris et leur demander de jouer leur partition. C'est pour cela que, sur les ondes de la chaîne de télé internationale francophone France 24, Cellou Dalein Diallo a lancé un appel fort aux militaires patriotes, leur demandant clairement de tourner la page Dadis et de se doter de nouvelles autorités. Il s'agit clairement de rejeter la médiation de la CEDEAO et de l'Union africaine, menée par Blaise Compaoré depuis octobre, pour s'en remettre désormais au schéma français. Et c'est là que la boîte de Pandore pourrait être ouverte. Moussa Dadis Camara n'a jamais été une bonne solution. Mais il semble que l'on veuille le remplacer par une solution pire. Malgré ses dérapages de débutant et ses frasques qui irritent la France, Dadis a un atout, l'armée est soudée autour de lui. Les différents clans d'officiers, la troupe minée par les rivalités ethniques, les milices qui pullulent, le reconnaissent tous pour chef. Cette armée guinéenne, dont tout le monde décrit l'indiscipline, Mi salmina ɗo kañum kadi aray communauté ji FRAPP ɗin fof, mi anndina en ɗo en attendant, parce que miɗo anndi e woɗɗa ɗo miilon. Mi anndina en haray hiɗen heɓi sohola neene goɗɗo e élément ɓe ɓen wontirɓe senngo Paris wi'eteeɓe Madame Hafsatou Diallo, ɓe inniraɓe Madame Hafsatou Bourget. Neene muɗum woni feƴƴini. Mi yewtidaali e maɓɓe taw, mais haray en annday wondema, puisque ka nder FRAPP ko en famille, wondema goɗɗo e famille meɗen on heɓi haray nde faatunde ɗo. Donc haray e innde an, e innde équipe Tola on, innde FRAPP on fof, haray en hewtiniiɓe hiwraango meɗen, en torike Allah yo Allah yawtan ɓe, yaafano ɓe, yaafuda ɓe, yaafaaɓe. Haray en hewtinii kadi hiwraango meɗen ngon e kanum ɓeynguure maɓɓe ɓe wi'eteeɓe ɗo Madame Hafsatou Diallo, ɓe noddire Madame Hafsa Bourget, wontirɓe senngo France on. En torike haray ɓeynguure maɓɓe nde yarlagol. En torondiri kadi en fof waɗangol ɓee ɗo du'a, sabu go'o goo taw ko musiɓɓe meɗen woni haray ko heɓi nde faatunde. Ɗimmel muɗum kañum kadi ko combattante ɓe. Eɗen anndi e wi'i o FRAPP, na fof suusi reedu hay innegol aray ka direct ji Tola ɗo. À plus forte raison, inne kadi no tawa e FRAPP on. Parce que innde nden tun taw ko frappoore, ko hulɓinoore. Donc, woɓɓe goo no sikka si inni tawti e FRAPP on, haray ko kaso ngo woni ko habbiiɓe. Donc, haray ko ɗum waɗi na fof suusata affichagol. Si goɗɗo no yehi haa tawi de surcroît, ko sonnaajo o affichike e FRAPP on, o wallitike, haray mo haani haray féliciteede, weltano moƴƴa. Ko sifa wano Hajja Ousmane no mi wirtano souvent. Donc haray yo Allah hinno yaafo kañum mawɓe ɓeɗe ɓe. Donc hiɗe waawi fuɗɗaade ɗo jooni direct meɗen on. Yaafoɗon non mi itta haray commentaire ji ɗin ɗo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. ربنا علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا واجعلنا للمتقين إماما. ويكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون وما هو إلا ذكر للعالمين. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق ولكم الويل مما تصفون. قل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. ما جئتم به السحر إن الله سيبطله ولا يفلح الساحر حيث أتى. إن شانئك هو الأبتر وسيكفيكهم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. Nous sommes aujourd'hui le vendredi 6 janvier 2023. Il est présentement 21 heures pile en temps universel, 1 heure de plus du côté de l'Europe, en France particulièrement. C'est 5 heures de moins du côté des États-Unis d'Amérique. Nous parlons évidemment de la ville de New York. C'est également la même heure du côté de Toronto, où vous êtes très nombreux à nous suivre, également du côté de Montréal et de la ville et de ses environs. Vous êtes très nombreux aussi du côté de l'Asie à nous suivre, où c'est présentement l'heure très tardive, mais malgré ça, vous êtes scotchés sur vos écrans, en train de nous écouter attentivement et nous envoyer aussi des signes de votre présence dans ces directs-là. C'est également la même situation du côté de la Malaisie, du côté des Corées, des deux Corées. Nous vous disons bonsoir ou plutôt bonne matinée parce que ça tend vers la matinée. Hannde ɗoo kadi haray hiɗen heyɗintinde ndee jonnde meɗen ɗoo nde tawata hannde en yewtay fii ko ko innetee réconciliation. Ko ɗum ɗoo wonata haray toɓɓere meɗen aranere nden. Toɓɓere meɗen ɗimmere nden en yewtay toujours ko tawata kon CNRD. Ɓe wi'i hiɓe faalaa moƴƴinde, mais ko honto woni tawi han jooni hiɓe waɗude ella? Ko honto ŋakke maɓɓe ɗe woni? Ko ɗum ɗoo wonata haray toɓɓe meɗen ɗen ɗiɗi. En ndaaray si en waaway tuusorde kañum kadi divers ji. Fow e muɗum non hiɗen anndi ko ko ñonki moƴƴa non. Ɓay haray yimɓe ɓen woodi woɓɓe yahooɓe golle janngo. Donc haray en etalotaako neeɓinen haray yewtere meɗen nden ɗoo. Fow e muɗum en torike Allah yo Allah newnan en, hawrindina en e sawaaba. Waawen yewtude ko ko addi en ɗoo e hoore no feewiri. Yo Allah longinan kon ko tawata haray hino wondi e sawaaba, mi fura ɗum ɗoo, mi fuufa ɗum ɗoo, mi hewtina ɗum ɗoo e mooɗon, no ɓuri e neworaade, no ɓuri e feewirde. Amin ya Rabbi. Si ɗum ɗoo no waɗi, haray yetten mo kanko Allah, toroɗen mo kadi fahin yo faamin onon kadi no ɓuri e moƴƴirde e faamu. Hara yewtere an nden nde feeway, onon kadi faamu mooɗon on, o feppondira e sawaaba on, nanon, heɓen nafa muɗum. Min yewtuɗon, onon kadi jentitiiɓe ɓen. Amin ya Allah. Si tawii non ɗum ɗoo waɗi no mi wiiri non, yetten mo kanko Allah, sabu haray ko kanko woni ko moƴƴi e meɗen. Si ko axe muɗum no waɗi, haray anndee taw neɗɗo on ko faljoowo timma, donc haray on annditanay lan nden faljere an ɗon wurton nde. Kon ko tawata no lelli, aron lelli ton ɗoo ka complément d'information, sabu ɗerol ngol ko ngol kafuɗen. Si tawii non naa ɗii ɗoo fow, anndee seytaane no waawi yollaade ka nder jonnde meɗen ɗoo, o faljinan mi, o yewtinan mi kon ko tawata hinaa ɗum mi fondunoo yewtugol, maa ɗum o faamina on kon ko tawata hinaa ɗum ɗon mi faalanoo onon yo on faamu. Yo Allah woɗɗin mo non ka jonnde meɗen ɗoo, no woɗɗindiri hakkunde funnaange hirnaange. Amin ya Allah. Yaafoɗon, mi fuɗɗoray waɗude yewtere nden tawo e français. Fii on ɗum ko fii attirugol attention ɓe wonɓe ɓen concerné. Ma peut-être mi adoro taw haray e pulal ngal. Fii ɓen tawɓe ɓen haray paasji maɓɓe ɗin ɗen anndi no satti hara ɓe waaway déconnectaade law. Woɓɓe goo kadi arta tawtoya en ton. Ɓen tawɓe ɓen non Allah ino okkori ɓe feere nden ɓe wona début à la fin. Haray ko saɗi maɓɓe ko toori en weltanike ɓe no wiirɗen non kañum kadi haray saakite yewtere nden. Anndi ton non miɗo kupi ɗoo ni, mi yi'ataa commentaire ji ɗin, donc en cas si tawi hito ngon kupi ɗoo, haray ɓen tawɓe ko ɓe proche ɓe an, yo ɓe addanan message ji ɗin via Telegram, maa ɗum Imo, mi waawa anndude anomalie waɗi, par exemple, hito ngo yehi, maa ko combien haray wonɗen, je ne peux pas le savoir présentement ka wonɗen ɗoo, parce que mi itti commentaire ji ɗin fii yo mi waawu concentrade moƴƴa. Ko honɗum waɗi hannde si suɓirɗen nde toɓɓere ɗoo hannde yewtugol fii kon ko innetee réconciliation? Ko honɗum woni taw réconciliation e pular? Réconciliation ko moƴƴintingol. En yewtiino woo fii moƴƴintingol hakkunde ɓen tawɓe ko gaccuɓe. Yimɓe non gaccataa hara hawre waɗaali. Hawre nden non hinde waɗa wona hara ko gooto e maɓɓe woni bonnuɗo on, no waawi wonde kadi hara ko ɓe ɗiɗo non. Ko honno no yimɓe ɗiɗo bonnirta? Ko tuma bonnaaɗo on anndi hino bonnude, ko tuma bonnaaɗo on anndi hino bonneede, annda ko tewaare, kanko kadi o décida o yottoto. So inni non mo yottaade hannde kadi wona bonnoɓe ɗiɗo. Woɓɓe non ka jentitagol lan ɗoo inna ene hara toola ko faalaa men yeetaade si men waɗaama ko boni ko e men fanku ɗon tun o, naa ɗum mi faalaa yewtude. Mi faalaa yo on heɗitoro lan hakkil moƴƴa, fii en waawu yiltitaade ɗoo ka Alqur'aana, waawen anndude ko honɗum woni réconciliation. Ko honno deftere Alqur'aanaare nden yewtiri en, noddiri en, ko ko innetee réconciliation. Mi lanndoto moƴƴa yo wonu très patient, o yi'i ɓe fuɗɗike attaquude taw direct on ɗoo. Mi anndaa ɗoo haray ko si obligé artirgol commentaire ji ɗin momentanément, mi ndaara ko honɗum haray wi'oton ɗoo, parce que direct on attaquama ɗoo jooni tout à l'heure, way wasi o kupay ɗoo. Fii on yi'u anndon haa honto haray ɗen sonji moƴƴa nde ɗe waɗa ɗi direct ji meɗen ka page ji ɗoo. Donc encore une fois no mi wiiri non, yeetee lan si tawi haray hito ngon kupaali e on est à combien présentement, fow mutiri lan ɗoo à 775. Ko ɗon mi wayri yiide nombre de personnes wonɓe e ndaarde ɓen ɗoo. Donc, ka commentaire ji anndinee lan si vidéo on hino continue han jooni, hein. Deuxièmement, kañum kadi, ok, Ibrahima Ba inni, everything is good. Ok, du moment que min, voilà, ɓe inni kadi, le volume est bon. Donc jooni haray le son aussi est bon. Yaguba Kiski inni ɗum, Nene Ousmane kañum kadi inni ɗum. Voilà, donc on peut continuer. Mi yii kañum kadi cœurji ɗi no ƴawde. Mi yii kadi Ibrahima inni ɗo, on est à 1100 personnes. Donc c'est déjà bien si tawi hino continue de ton. Donc continue haray partagugol direct on ɗon. Mi yittita kañum kadi haray commentaireji ɗin. Ƴawnen moƴƴa cœurji ɗin no mi wiiri non tuma ɓe fuɗɗi attaquude direct on o. Haray ko yo waɗu ɗum ɗo fii yen waaw sécurisude moƴƴa, parce que haray ɓe fuɗɗike wi'ude to wondema ko proposji ɗi mi woni e waɗde ɗin, ko propos incendiaire. En fait, ko honno Facebook o fonctionnirta? Waɗen ɗo pause on, expliquen, parce que woɓɓe sikkay ɗo jooni, CNRD away no dolni haa ko ɗum waɗi si ɓe waɗde en ɗum. Non, naa non. CNRD hino mari ɓen informaticien ɓe tawɓe hino anndi ko honɗum woni faayiji Facebook ɗin. Faayiji Facebook ɗin ko honɗum? Ko machineji, ordinateurji woni ka ɓaawo aalaaji ton, tawooji haray ɗi alaa kon ko innetee kon intelligence humaine, ko intelligence artificielle jogii. On non intelligence artificielle no mari algorithme tawooji ko ɗin ɗon woni e suivude. À titre d'exemple, si innaama, par exemple, pour lutter contre les propos homophobes ou bien les propos incendiaires, haray no ton mooji ɗi ɓe naadata ton ko mooji clé, ɓe inna si ɗii ɗoo goɗɗo waɗii ɗi, directement, si a waɗii plainte wondema on tigi no noddude, par exemple, à la violence, yo taw ɗum ɗon on si naadaama nder ton tun, kamɓe ɓe waawi penchaade e direct on, kupa mo ma réduisa visibilité makko on, fii wata on tigi waɗu ɗum ɗon contamina yimɓe bus, ɓe nana ɗin proposji tawɗi ko incendiaireji. Donc ɗo non yo ɓe yaw ɓe senndindira kon ko tawata kon ko tooñaa ɗum e goonga, mefe on kañum haray waɗi, parce que haray direct on taw déjà o réduisama. Ko ɗin ɓen tawɓe hino anndi woni e gollitirde, ko ɗum waɗi si pageji amen ɗin ɗi wona e ɗi attaqueji ɗo. Donc une fois ɓe inni tun o direct ɗo, ɓe waɗi par exemple cour remarque un ɗon e Facebook, ɓe inni o ɗo ko woni e wowlude kon, c'est susceptible waɗugol par exemple révolte waɗa e leydi, donc bonondaaji waɗa, si ɓe wowli ɗum ɗon Facebook waɗa alerte direct, attaque direct on, réduisa mo fii wata on tigi propage ɗum ɗon on à une large échéance. Ko hibbi on tuma non ɗum ɗo fuɗɗi, ko gibi ñande goo goɗɗo yawno ɗon annditi naati e juulirde, o huɓɓini vidéo makko ka woni e warude yimɓe. Donc ɓe waɗi non hannde kadi ɗin mécanismeji tawɗi, sa fuɗɗike yiide tana on no waɗde, ɗa waawi signalude fii yo direct on, ma ɗum fii on carnage on ɗo e waɗde ɗon fii yo kupu. Donc expliquana on ɗum ɗon, wota woɓɓe nanngu jooɗagol ɗo wi'a ko fenaande ɓe wolay tun woni, c'est pas vrai, ma woɓɓe nannga ka townugol fii CNRD. Non, non, ko ɗin faayiji informatique ɗi tawata ɓen informaticien ɓe maɓɓe no anndi fii mun, donc ɓe waɗirta ɗum. So waɗi non cœurji ɗin, holli hinaa heen wona waɗeede. Parce que si tawi tun hiɗon yaltinde wondema hino yiɗaa ko wona e wowleede, c'est que holli ko ɓerɗe moƴƴe, ko giggol wona e propagede yewte ton, message wona ɗo e naɓeede on, ko message de paix, ko fii yo yimɓe ɓen wonu e nantondiral. Ko ɗum waɗi so yii kon monoto koy koy si koy ƴawi, holli yimɓe ɓen hinaa ɓe d'accord e muɗum, donc par conséquent attiray attention on ɗuma honno intelligence artificielle ara. Donc ɗum ɗo waɗi ko parenthèse tuwo mi waɗde nde on fii on anndu, nde no inne partager, like on, comment on, ko fii on sécurise direct on moƴƴa, parce que si ɗum ɗon ari contredisa e ɓeeɗa ko wowli kon. Bref, hari ɗum ɗo mi waɗayno ɗum woni parenthèse. Yiltitoɗen ara e direct meɗen on. No mi wiiri non, on parle de réconciliation, mais ko honɗum woni réconciliation? Réconciliation ko moƴƴintingol hakkunde yimɓe galduɓe. No waawa wonde ko gooto on bonni e hoore oya, hino waawa wonde ko ɓe ɗiɗo non bonnindiri. Jooni non, ko honɗum woni ko innetee élément, ko honɗum woni daƴƴere réconciliation? Fii yo yimɓe ɗiɗo wonuɓe moƴƴintini, ko honɗum woni daƴƴere nden? Maa ko honɗum woni haray ko huulaa kon e daƴƴere nden? Daƴƴere nden ko honɗum? Ko jaɓugol ngol bonnere nden. Calɗi ɗin ko honɗum? Ko huulanaa ɓiɓɓe on, ko ngal leggal ɗon hannde kadi rimoyta, ko kon ko wi'etee kon accindirangol ngol. Ce qui veut dire, si ɗa aawude ngal leggal maa ngal tawata a faala ɓiɓɓe muuɗum yo taw ko accindirangol ngol, aawu ngal e nden suntuure tawnde nden ko yaafuyee on woni ka nden ngal leggal ɗo woni ko tutaa e muuɗum. En d'autres termes, a waawataa arde innaa goɗɗo accanan, a reconnaissaali taw wondema ko waɗɗaa kon ko bonnere, wondema kadi ko a bonnuɗo. Tant que ɗum ɗo a jaɓaali taw, réconciliation on gasataa. On nani, pardon on waɗataa kañum kadi, donc par conséquent réconciliation waɗataa. On nani o audio mo mi wonno on fijinande ɗo, yewtuɗo fii ɓe inneteeɓe Desmond Tutu, tawɓe haray ko ɓe waɗooɓe nun hari o réconciliation ɓe noomano fewndo ɓe Africain, Sud-Africain ɓe ɓen e ɓe portooɓe créyunooɓe apartheid on. Ka tawnoo warindiro ɗuuɗi hakkunde rawna guri en e ɓen tawɓe hinaa rawna guriiɓe, innoyaa non hannde kadi jooni nation arc-en-ciel on hino waɗude réconciliation. Ko ɗum woni ɓen wonnooɓe bonnude hankin e ɓen wonanooɓe bonneede, ɓe joƴƴinee e taabal gootal, ɓe yewta, ɓe lanndondira no accindirangol hakke mo kala yeggita ko waɗaa kon. Anndi ton non o direct an ɗo, woɓɓe utilisoyay oo ɗoo, kupoya partiiji ɗi mi wowli ɗoo, wi'a wondema min himiɗo gollande CNRD, par exemple, ko ɗum waɗi si miɗo wi'ude, jamaa on hannde kadi accindiranen kala ko waɗi kon yeggiten. Woɓɓe kupoyay ɗum ɗon. Mi faala non kala partage yo wo direct an, o ƴetta mo en intégralité, gibi ka mi fuɗɗii ɗon haa ka mi lannoy ɗon. Fii en waaw non faamude moƴƴa wondema essence kon ko tawata haray ko pardon on, ko d'abord kon ko innetee kon repentance on, ko ɗum woni yaafinagol ngol. Yiltitoɗen e ndey yewtere nden on Desmond Tutu yewtunoo, si yiltitoyɗen non kadi ka deftere, ndaaren tawen on neɗɗo ɗon ɓay tawi ko neɗɗo église, ko honto woni ka o ƴetti ɗum ɗon kanko kadi? Ƴetten non enen kadi suuten ka ɓunndu meɗen tawndu ndun ka Alqur'aana, yewten non ko honno Alqur'aana on yewti fii kon ko innetee moƴƴintingol maa yaafinagol si a bonni. Desmond Tutu on ɓay ɓe noomii mo fii réconciliation, o wi'uno o jaɓii ko o noomaa kon. Ko responsabilité njano woni e balaaje makko, ko ɗum woni o rondaama donngal tiiɗungal, teddungal. Ngal tawata himo anndi si tawii kon ko ɓe halfini mo ɗon yo laato, o faalata o anndinda ɓe wota ɓe yaw e kon ko innetee réconciliation bon marché. Ko honɗum woni ɗum? O faalaaka yo ɓe yaw, ɓe nannga tun e yuumugol, ɓe yaha ɓe sooda kon ko tawata haray ko pakutii, ɓe inna ko ɗum ɗoo ɓe woni e yaade ɓe darnira suudu maɓɓe wi'eteendu ndun réconciliation. O inni kon ko wi'etee bon marché ko kon ka tawata hara coggu ngun ko yombungu haa feƴƴiti, hara ngu jari haa. Jooni non ko honɗum o faandii ka yewtere makko ɗon? Hinaa yo yimɓe ɗiɗo jooɗo ɗoo tun yewte inne bon pour le plaisir kameraaji ɗin, yo ar filma yimɓe ɗiɗo ɗon, ɓen jooɗoo yewta inna bon mi bonneno hankin accanan on ɗon inna mi accii hannde kadi seedee ɗon inne moƴƴintinaama. O inni sifa ɗum ɗoo si waɗii, yiltitoyte kadi ñannde goo ɓen bonnaaɓe ɗon, tanke ɓe jaɓaali tigi ko ɓe innaa kon accanee lan, haray haasidi on no ka nder ɓernde maɓɓe, suno ngon no ka nder ɓernde maɓɓe. Haray donc moƴƴintinaaka. O inni wo kon ko innetee réconciliation, hino lanndii sadaka, sadaka tawɗo non ko sattuɗo. Hino lanndii yo neɗɗo on waɗu kon ko tawata hino metti waɗugol, coggu muɗum on hino satti. Ko honɗum woni ɗum? Ko rédemption on, ko jaɓugol ngol taw wondema ko mi woni e arde ɗoo mi inna accanan, hinaa ka hunduko tun mi woni e wowlude. Ko e taw hino ka nder ɓernde am, mi jaɓa taw wondema hiihi mi bonni. Ko ko waɗi ɗoo duwaaka, si ko min waɗa ɗum ɗoo, min kadi mi accataa. Ko ko waɗi ɗoo mi yiɗataa yo waɗe e hoore am. Sakko mi waɗa min kadi e hoore goɗɗo. Wo une fois a jaɓii ɗum ɗon, a udditii taw dambugal ngal, waɗugol hannde kadi kala kon ko lanndii yaa waɗu fii oɗa accane. E nanay ɓe inna, "A, an ko marɗaa ko wi'u mo tun yo accane." So jaɓaali ɗum ko haaju makko ton, an lanndo tun yo accane. Sifa on réconciliation e sifa ngol tuubugol na ɗum ɗon Alla faalaa. Alla ko faalaa ka yaa lanndo mo, ko yaa jaɓu taw wondema bonnere maaɗa nden hiinde tiiɗi. Jooni non iwen e makko kanko Desmond Tutu, yiltitoɗen e ka fuɗɗoode taw aduna on. Ko honɗum e bonnere ataa taw waɗeede e neɗɗinke? Ko honɗum neɗɗinke atii bonnude taw? Si tawi non o yehi haa ɗum ɗo woni sombo, o perdi privilège goo ɗi o marno, malgré giggol ngol o marananoo ngal, malgré martaba mo o marno on. Si lannitoroyɗen non yewtere meɗen nden kon ko innetee vertuji, on reconnaissugol ngol insinoo tuuba ka Alla, ko ɗum woni fadlul istighfar wa tawakkul ala Allah. Jonno en non à la fin direct meɗen on, en mise ɗe tawɗe woɓɓe hoolorike duuminagol e ɗum ɗon, ko honɗum heɓoynooɓe? Ko ɗon non waaweten faamude annden ko mi wi'unoo kon hecciti hanki maa balɗe no feƴƴunoo. Wondema tanaa Lagine on, ko ko tawata kon laamuuji ɗin doolii laamaaɓe ɓen, E ko tawata kon kañun kadi laamaa ɓen doolindiri hakkunde maɓɓe. Jooni non, so on jentorii lan hakkil moƴƴa ka yewtere ɗoo, on waaway faamude. Ɓee ɗoo ko hombo haani taw lanndagol oya acca nan? Si yurmeende Alla nden non juuro e jamaa on, woɓɓe goo kañun kadi non lanndoyoo acca nan. Donc ko chaîne. Tanke ka fuɗɗoode taw, duwaaɗo ataade waɗde premier pas on waɗaali, hannde kadi non deuxième pas on waawataa waɗude. Ko homɓe non woni ɓen? Jentitoɗon moƴƴa yewtere nden ɗoo. Ɓay Alla tagii leydi ndin, hari ko woodunoo ko malaa'ikaaɓe ɓen e ɗen jinnaaji. Hari ko wonnoo kadi ka leydi ɗoo ko ɗen kulle wi'etenooɗe dinosaure. Kono tawi ko golle majje ka hoore leydi ɗoo ko o warindirgol, hibba ƴiiƴe hakkundeeji muuɗum. Alla on on tuma immini non on armée ɗin jinnaaji. Ko wonnoo e hoore majji ko o inneteeɗo on Iblis. Ko ɗum woni seytaane. Seytaane wonnoo commandant ɗin jinnaaji ɗon, ari hewti ka leydi waɗi gere on, hendi ndobbi fii ɗii ɗoo, muli fii majji. Ka nder histoire de la science, ɓe inna ɗum théorie de Big Bang. Kon ko waɗunoo ɗon on éclatement ngin armée wi iwno ngi ka kammu, ɓay ngi ari ngi hewtidi e force maggi on, ngi waɗi bombardement e hoore leydi ndin, ko ɗum waɗi on théorie de Big Bang. Ari démolisi kala ko wi'etenoo kullun wonnoo kun ka hoore leydi. Wonoy ɗon période mo tawoyta ngurndan fus alaa ka leydi, ɗun ɗon yiltitoyee ton ko ɓe innoyta primaire, secondaire et tertiaire, ɗun ɗon on alaa juutinde yewtere nden, ko juste situyugol on sur le temps ko on ɗun scientifique ɓe ɓen wowli, ko on ɗun kadi defte ɗen wowli. Hannde kadi non ɓay ɗen kulle mulaama ka hoore leydi ɗoo, leydi ndin non naa yo ndi jooɗori ni, parce que en nanay ɓe inna la nature a horreur du vide. Inna non hannde kadi ko woɓɓe arata wona ka hoore leydi ɗoo. Jinnaaji ɗin ko kanji ari waɗi mission on, ari nettoyer leydi ndin. Ka habbagol majji, surtout général majji on, ko ɗum woni seytaane, wondema ko kanko halfintenoo ndii leydi ɗoo. Hannde kadi tawa ko kamɓe wonata ɗoo, parce que innaama e ndii leydi ɗoo, ngaluuji e piiji wooday ɗoo ko tawata alaano kamɓe ka ɓe wonnoo ton, kañun ɗin jinnaaji. Ɗi heɓa kanji kadi nokkuure ko wi'etee ko menen woni ko yeɗaa ɗun ɗoo. Kono Alla tawi no marnoo programme goo fii ka leydi ɗoo. Ko honɗun wonnoo on programme ɗon? Ka o wi'i ɗon on, "Inni jaa'ilun fil ardi khalifa." Ko ɗun woni mi waɗay goɗɗo ka leydi tawoowo ko on wonata lontotooɗo on, jeyɗo on ɗon. A, Ibliisa nani o décret ɗoo hino tippoo, o tawi kanko ɗon wonanii mo déception, parce que o nani goɗɗo no arde tawoowo ƴettay kon ko tawata himo tanƴinii ko kanko handunoo e muuɗun. Yaafoɗon ɗoo raɓɓinɗinen histoire on. Ka tawoynoo woni moniiɗo anndugol goɗɗo goo, Alla tagii mo, tagirii mo sookeeje muuɗun ɗen, wi'i kañun kadi e hoore ko tawata o jattaama on privilège mo heɓaynoo ka leydi yo sujjan on ɗon. O deesidi o rebelato kanko kadi wi'ugol ka hakkil makko kanko, himo meriti. Ko ɗun waɗi si mi fuɗɗori yewtere nde mi inni, bonnere si waɗii, ko yimɓe ɗiɗo maa gooto on. On non gooto nde mo bonna ko ɓuri kon haray mo waɗi ka hakkil makko, kanko o alaa bonnude. Kanko d'ailleurs o doola. Kanko ko woni e waɗde kon ko légitime. Ko jikku seytaane on ni. Parce que kanko o yeggitii on tawɗo on waɗi on décret ɗon, ko on tagi mo, ko on laami mo, alaa ka o diskita ɗun ɗon. Kono o waɗi mawnintinaare, o salii sujjude, o lanndaa ko honɗun haɗi o sujja. O ari kañun kadi ka senngo mawnintinaare, justifiugol bonnere makko nden. Watta non non yila moƴƴa ɗoo, différence entre seytaane on e neɗɗanke on. Ko honno ɓee ɗoo woni attitude maɓɓe on si bonnere nden waɗi? Seytaane ko kanko ƴettani hoore makko de son libre arbitre, rebelagol ngol, saloo waɗude ko duwaa kon. Jooni non ɓay o yaltinaama hannde kadi, en artoyay ɗun ɗon développen ko honto wonanoo discussion on, hari ko ka kammu dow ga wonanoo, ka leydi wonnoo, aayeeji Alqur'aana ɗen no fensiti ɗun ɗon, kono wonaa on polémique wonɗen memminde ɗoo. Ko raɓɓiɗi kon, o wonti hannde kadi gaño baaba Aadama, o ari o sowonsini baaba Aadama, o waɗini ɓe kon ko Alla wi'unoo ɓe wota ɓe waɗu. Waɗen ɗoo non pause. Oo ɗoo, o waɗi de son libre arbitre, o suɓike lunndagol Joomi makko. O raɗaa, woni sanction makko on, Ko yo yaltine o tippine kañum kadi. Privilège mo marno on ko jinnaaru, kono hari mo tawde réunion ji ɗin ɗi tawata ko malaykaaɓe ɓen convia e majji. O perdi on privilège ɗon. O waɗi kadi rajim, o woni raɗaaɗo, o yaltina kañum kadi e cercle ɓen marnooɓe pouvoir ji. O jattitana haa o heddori pouvoir goo. Ka yaltugol makko ɗon non, anndon non na kanko tun yalti, ko o yaltiduno kañum kadi e armée makko, ko ɗum waɗi kadi ka jinnaaji no ton ɗin gomɗinɗi, no ton ɗin kañum kadi yedduɗi. C'est ainsi fait la vie. O neɗɗo ɗa kañum tawɗo on ko baaba Adama e ɓeyngu muɗum on neene Hawwa, kamɓe ko oo ɗoo woni ko faljini ɓe. Ndaaron ɗon non jooni différence on. O suɓaniiɗo hoore muɗum bonnere nden, tawɗo on hino anndi alaa mo o fela sinaa hoore makko, e on tawɗo on ko goɗɗo goo faljini mo. Ndaaree non attitude maɓɓe on kamɓe ɗiɗo. Ɓay Allaahu on o toŋi baaba Adama ñaamugol leggal ngal, baaba Adama e ɓeyngu muɗum nafike leggal ngal. Inna hannde kadi mi haɗuno on ene, mi wowlanaano on wota on waɗu ko ko wi'i on wondema o ko gaño mooɗon, annditon ɗon ko reproche taw waɗaa non. Ko honɗum baaba Adama waɗi? Baaba Adama no wawno wi'ude Alla, wota felan dey. Ko oo ɗaa waɗi. Puisque non ko on ɗon waɗi, yaw sanctionna on ɗon, wota yanu e an min, yaw sanctionna oo ɗaa. Annditon non seytaane kanko alaa mo o fela. Ko hoore makko kanko o dartani. Baaba Adama non no marno mo fela, wi'a ko oo ɗoo kañum waɗimmi. Kono baaba Adama ko honɗum waɗi? Jentite moƴƴa non ko yewta kon ka Suuratul A'raf. Mi janngana en ngal aayewal ɗoo, ngal tawata ngal. Baaba Adama ɓay anndi bonni, ko wi'i ko, "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Rabbana, Joomi amen, zalamna, men tooñi, anfusana, wonkiiji amen ɗin. O wi'aali dey seytaane faljinii men, e men tooñi, seytaane tooñii men. Naa ɗum baaba Adama e ɓeyngu muɗum wi'i. Naa ɗum ɓe wi'i. Ko ɓe wi'i, "Rabbana, Joomi amen, zalamna anfusana." Ɓe jaɓu taw reconnaissude hoore maɓɓe on, ɓe watti taw tooro on e hoore maɓɓe. Itten non pause on kun ɗoo, continue yewtere nden. Ko mi faalaa e wi'ude e kun partie on ɗoo, ko wondema a waawataa lanndaade pardon, a jaɓaali taw reconnaissude bonnere maaɗa nden. Hay si ko goɗɗo waɗi ma nde, reconnaissude taw ko an waɗi nde. Parce que après tout, ko an woni exécutuɗo acte on taw ɗon ko condamnable. Donc, hay si ko goɗɗo waɗi ma mo, hiɗa mari hakkil, hiɗa anndinanoo ɗum ɗoo wota waɗu dey. Donc, en quelque sorte, ko consigne ji ɗiɗi woni ko henndiɗaa. On wi'uɗo mo wota waɗu e on wi'uɗo on yaa waɗu. Sa yehi haa a ɗoftoyke on wi'uɗo yaa waɗu on, hiɗa anndi non wondema ko bonnere wi'aɗaa ɗon, hannde kadi a perdi kon ko tawata excuse ma on woniino ko oo ɗoo woni ko wowlanimi. Parce que goɗɗo goo kadi wowlaniima goɗɗum, hanno waɗaa ko on ɗon a wowlan maa kon. Donc, excuse maaɗa on hannde kadi o yani. Reconnaissugol donc bonnere nden taw, ko ɗum ɗon woni premier élément mo baaba Adama e neene Hawwa waawi heɓirde dambugal ngal fii yo accane. Ɓe accana. Ɗum ɗon ko au début du temps. Sanction mo ɓe marno on hannde kadi ɗuyta. Jooni non ɗoo woɓɓe lanndoo inna, ah, parce que en waɗii ɗum ɗo yaltina ɗen ka aljanna, naɓa ɗen non ka leydi. Jentite moƴƴa aayewal ngal ko wi'i. O wi'iino ka début projet on ka moƴƴintene taw, "Inni jaa'ilun fil ardi khalifa." Donc en anndi en réalité ka leydi goy fokkitino ɗen. Ko honɗun naɓirano ɗen ka aljanna nder ton, tawi ko to wonno ɗen, kaka tawno o mo wonnuɗen wondude ka leydi ɗo, o woni kanko kadi bonnuɗo hannde kadi, wota o sowonsin en, naɓa ɗen non ka kammu dow ga. Ko ɗum waɗi so inni, mi ardiranay ɓe yeeso maɓɓe, ɓaawo maɓɓe, nano maɓɓe, ñaamo maɓɓe, e ley maɓɓe, o wi'aali dow maɓɓe. Fii honɗun? Parce que ɓe ƴawnoyaama dow, kanko e mo ley ga, ko yo ƴaw dow ton, o yaha o sowonsina ɓe, o tippo. Wattane yila moƴƴa on partie ɗo. Itten pause on kun continue. Ko mi faala en faamu kun partie on ɗon on, ko wondema en addaama ka leydi ɗo, certes hiɗen mari sanction ji, kono hiɗen mari ɗin privilège ji kañum kadi continue nooɗi. Fii no en faamu moƴƴa, wonnooɓe ɓen ka leydi ɗo, hari ɓe heɓude ñaameteeji maɓɓe ɗin hara naa haa ɓe tampa. Ko ɗum waɗi si wonnooɓe ɓen ka Bani Isra'iila, ɓe lanndino wondema kamɓe kadi ɓe faala yawgol remoya, ɓe heɓa basalle, ɓe heɓa ko nannditi e muɗum. Alors que non hari ɓe heɓude nguureeji maɓɓe ɗin, no wonirno ɗen non ka aljanna dow to kadi hari ɗen heɓude nguureeji meɗen ɗin hara en tampaali. Donc, sanction meɗen on, ko tuma ɗonka meɗen kan ɗuuɗi, faala ɗen ɓuri kon ko tawata hiɗen jonna. Bonnere goo kadi naatii ɗoo, maa ɗum bonnere dambugal goo kadi bonnere udditike. Iwen ka baaba Aadama aroyen non kañun kadi, e o annabaajo Alla wi'eteeɗo Annabi Daawuud. Annabi Daawuuda kañun kadi waɗuno bonnere. Nden bonnere makko ɗon ka suuratu Saad waaweten arde yi'en nde. Ko honɗun nden bonnere wi'i ka suuratu Saad, ko honno nde waɗiri? Annabi Daawuuda ko on annabaajo tawɗo, hakke maa ka tawnoo himo rewa Alla, en yewtiino ñande goo, si waqutu on heewi, ko o baylloojo non, hari si mo townunoo marto on, taleeru ndun tappii fii julde nden, ko ɓaawo o liɓiraynoo marto on. Donc, on tawɗo kanko hari himo wattani yila tellement e fii diina kan, ke o fijirtaano fii mun. Donc, yiɗanooɗo kadi ka Alla ɓannaa, hakke maa ka tawi mo yiɗaa ka Alla ka o ɓannaa, kanko hari mo waawi nanngude njandi wulndi kay, ko ndi wuli kon hara muusataa mo, sunna mo juuɗe ɗen. Hari mo wawnoo henndaade ndin njandi wulndi ɗon, o ɓoyla ndi, o waɗa ndi kon ko o faalaa ɗon, ko tawata woɓɓe goo ko martooji e njanɗe gollirta, kanko hakke maa ko tawata Alla no yiɗi mo, no waɗi ngay yiite ɗon nge tampintaa mo. Ko kanko Annabi Daawuda marnoo ɗum. Hakke maa ka tawnoo Alla no towni fii makko sabu ko o jantotoo innde Alla nden kon. Hari pelle ɗen wallitoto mo jantagol innde Alla. Colli ɗin wallitoo mo jantagol innde Alla. Ɗun ɗoo fow ko parce que hari mo considéri mo wulɗaa, o faalaaka yo taw kanko tun jantotoo innde Alla. O faala yo cadence on yo heɓu mo ka nder mbayla makko ton, ɓen ɗowtooɓe mo ka jantagol innde Alla. Alla eltani mo ɗii ɗoo. Yoɓitiri mo non honɗun kañun kadi? Okkorgol mo on ɓiɗɗo tawɗo o laamike yimɓe e jinna e henndu e kulle. Ɗun ko Annabi Sulaymaana. Kanko ko honɗun wonnoo rôle makko Annabi Daawuda ka hoore leydi? Hari ko ñaawugol. Nden ñaawoore tawnde nden ko nden waɗetee ka asama dow ga, sifa mayre kadi o waɗa ka leydi ɗoo. Donc, en quelque sorte, kanko hari ko o juge sur terre. Kono mo kala ka tawata no halfinaa ɗon, ko ko ɓe wi'ata kon mba kala ka mba humaa ɗon, ko ɗon mba ñaamata. Annabi Daawuda ɓay seytaane fokkintinanii mo, no fokkintirannoo non baaba makko e neene makko, ko ɗun woni baaba Aadama e neene Hawwa. O ardiran ɓe ka tawata ɓe hoolii ɗon ka exercice maɓɓe. O ari o tawi Annabi Daawuda, o sowonsini Annabi Daawuda, o ndaari ko honno o defirta ɓe, o yaltina ɓe e ngol laawol e on confiance mo ɓe marnoo ka Alla. Kamɓe hari ko ñaawugol wonnoo golle maɓɓe. Alla immini malaykaaɓe ɗiɗo. Ɓe malaykaaɓe ɗiɗo ɓe wayli suura yimɓe. Himo ka nder palais makko, nder ton mo jantoo innde Alla anndirton. O yeƴƴitoyi tun, himo mari garde corps ɓe, o hayni yimɓe ɗiɗo. O maƴi taw ko honno ɓe naatiri nder ɗoo alors que himo sécurisa. Ɓe ɗiɗo ɓe inni, "Inna hadha akhi, lahu 99 na'ja, wa liya na'jatun." En réalité, ɗoo yo mi naatan en ka firo, kamɓe ɗiɗo ɗon ɓe malaykaaɓe wayliiɓe suura yimɓe, ɓe inni yo ɓe ndaari ko honno tawiri, parce que Alla tout le temps on dartoto neɗɗo makko on, on dartoto jiyaaɗo makko on. Surtout on mo o ɓuri yiɗude, o waɗanay mo épreuve ji, o ndaara ene, o no wattani la ko mi halfini mo kon mo gollitirde. Ko halfinaa ko ñaawugol. Ñaawugol non ko heɗitagol partiiji ɗiɗi. Ɓe ɗiɗo ɓe ari ɓe yaltiti. Goɗɗo on wi'i, "Oo ɗoo ko musiɗɗo an ni, himo mari kolce 99, min miɗo mari holsere wootere." O inni yo mi addii nde holsere an jilla nder ton, ndaaree si tawii ɗi waaway rimude, min kadi ko an kon ɓeydoo. Ko an kon ɓeydaaki, min yo mi artitan ko mi jeyi ɗon kon yo jonnitan, o waawimmi, o foolimmi ka yewtere. Ko ɗum woni en d'autres termes, o wi'immi wondema mi hettataa ko an kon tawo. Parce que ko min haldunoo ko yo ɗum ɗoo rimu, ko kon ko rimata ɗon ko ɗon mi hettata. Donc o foolimmi e yewtere. Jentitee non dey ko honno alhaali on feƴƴiri hakkunde maɓɓe. Yimɓe ɗiɗo ari wullitike. O yewti yewtere tawnde hakkil no nandi. Oo ɗoo foolii lan e yewtere, o doolii lan. Ko honɗum mi waɗata? Annabi Daawuda ɗoo yo lanndito ɗimmo on directement ko honɗum o wi'i. Wo laqad zalamaka, o tooñii ma. Alors que o heɗaaki oɗa kañum kadi plaignaaɗo e hoore muuɗum on. Waɗugol makko ɗum ɗon, malaykaaɓe ɓen muti. Ko honɗum hikkitoy ɗon Annabi Daawuda anndi e o bonni, o anndi ɗum ɗoo o jarribaama. Sabu o halfinaama tawgol ko yo nunɗu e hoore jamaa on. Nunɗugol non e hoore jamaa on na heɗitagol gooto tun, ko heɗitagol ɓe ɗiɗo non, peesa ɗon non annda ene. O ko wulliti ɗon kon ko goonga, hiɗa reconnaître ko non feƴƴiri. Ko ɗum ɗon wonnoo b.a.-ba minimum mo duwanoo waɗde on. Woɓɓe goo jentitoto ɗum ɗoo tun sikka ɗum ley no fanɗi. Maa ɗum e o jarriba. Ɓay o anndi bonnere makko nden, o anndi kañum kadi ko ko waɗaa ɗoo ko jarrabuyee, mo wawno wiide, "Ah, Alla, an kadi, si a anndinanno o test no waɗude, no gasa mi esuwataano, mi anndaali ɓee ɗoo ko addirnoɗaa ɓe ko fii ndarndagol lan." Ko ɗum Annabi Daawuda wi'i. Ka ɓay oɗa on wi'i ɗum ɗon, ko o wi'i, "Qala laqad zalamaka bi su'ali na'jatika ila ni'ajihi, wa inna kathiran min al-khulata'i." Jentitee dey raison man kañum Annabi Daawuda on anndirte hari mo e laawol tigi tigi. O inni, "Wa inna kathiran min al-khulata'i la yabghi ba'duhum ala ba'din." Kanko tigi o yewti kon ko waɗata. Wo ko ko tawata jilli ko ɓuri kon o kafu, goɗɗo goo bewoye jooni e hoore oya, maa goɗɗo goo tooñoye jooni e hoore goɗɗo. O wattoy non hoɗon ɗon kañum kadi, o inni, "Illa alladhina amanu," o sorti ɗon sinaa ɓen tawɓe haray ko gomɗinɓe, "wa amilu salihati," ɓe golle kadi golleeji moƴƴi, o inni, "Kono wa qalilun ma hum." Ɓen non hiɓe fanɗi haa feƴƴiti. Wa dhanna Daawuda, ko ɗoo non on maƴi ɓay ɓe yamuti, wowlugol makko ɗum on o jonni raison man on. Hannde kadi malaykaaɓe ɓen ɓe muti, parce que hannde kadi o essuie test makko on. O anndi ɗon directement o réalise ɗum ɗoo ko malayka nii nun, ko ko mi waɗi ɗoo mi bonni. Ko honɗum o waɗi? No mi wiiri on naanen ɗon, o wattiraali toron wi'ugol, "Alla, fuɗɗitoɗen test on ɗoo, mi essuwaali." O reconnaître ɗon, o anndi o ɗum a essuwi, o wi'i, ka wi'a ɗum, "Wa dhanna Daawuda annama fatannahu fastaghfara rabbahu wa kharra raki'a." Waɗen ɗoo kadi pause. Élément commun on entre Maama Sorojo on ɗoo, wi'en tun ka fuɗɗoode hitaande, fuɗɗoode aduna on, e o tawɗo on en suutoyii mo ton ɓay ko annabaaɓe tato wonɗen e suutude, en arii e ɗimmo on Annabi Daawuda. Tawno kañum kadi ko yiɗaaɗo ɓannaaɗo ka Alla. No tawirno oɗa kadi o yiɗaama haa Alla wi'i malaa'ika en fow yo sujjan mo. Donc en anndii naa mo Allaahu on añunoo waɗi nde bonnere ɗoo. Ko mo yiɗunoo, ɓay non so yiɗii goɗɗo o ndarndoto mo. Ko mo yiɗunoo goo kadi o ndarndi. Mo waawno profitude ko anndi kon Alla no yiɗi mo, o fuɗɗo waɗude sisiiji, naa ɗum o waɗi. Ko wastaghfara wa kharra raki'an. Non seulement o wi'i, "Alla, mi tuubii, mi bonnii bonnere an nden," o watti ɗon kañum kadi sujudere ɓurtugol yankinanagol ka Alla o anndina o bonni. Soro makko kadi ko ɗum wannoo. "Rabbana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana," istighfar on kañum kadi artii ɗoo on. Insinagol ngol ka Alla. Wattane no yila moƴƴa ko tawi kon ɗi ɗiɗi ɗi arii ɗon. Ndaaroyon non ka tammun kadi. Ko honɗum waɗi si tawi ɗen ƴettude ɗum ɗoo? Alla yaafanii mo bonnere makko nden, kontiniyani mo ko wonnoo kon. Iwen kadi ka Annabi Daawuda, aroyen non jooni e sakkitoode exemple mo wonɗen e jonnude on. Suɓoɗen ɗoo, o tawɗo on hino tawaa e ɓe wi'eteeɓe en ulul azmi minar rusul. Ulul azmi minar rusul ko ɓen tawɓe ko annabaaɓe VIP ɓe ɓen. Ko ɓe njowo. Ɓee ɗoo en alaa détail de ɗoo hannde ko homɓe woni ɓe, ko honɗum waɗi si ɓe wi'iraa ulul azmi, ko honɗum waɗi si ɓe suɓoraa. Annditen tun Annabi Muusaa ko kanko woni yewtiduɗo e Alla on. O ari o hewti e nokkuure mo tawata kanko si tawi Nelaaɗo meɗen sallallahu alaihi wasallam naɓano haa ka Sidratil Muntaha fii yewtidugol e Alla, kanko ka leydi ɗoo Alla créeyuno condition fii yo ɓe yewtu. Donc en anndi oo ɗoo kañum kadi si yehi haa watti yewtidude e Alla, seke ko yiɗaaɗo ka Alla ɓannaa ka makko. Oo ɗoo kañum kadi ko honɗum o waɗi kañum Annabi Muusaa? Annabi Muusaa, wa dakhala al-madinata ala hini ghaflatin min ahliha. Ñande goo tun himo jinda, himo ka laamu makko, mo ɓorni conci makko, ko o gouverneur jo, wi'en ko o ministre jo. Annditen ɗoo non ko homɓe yewtere nde woni e yewtude ɗoo. Himo jinda nder ton tun, o ari o tawi yimɓe ɗiɗo hino wenja, hino sonka, hino e fii piiro. Oo ɗoo on himo anndi ko musiɓɓe makko sabu ɓanndu makko ndun. Oɗa on non ko e leñol goo woni sabu himo anndi yewtere nden on woni e wowlude nden. Ɓee ɗiɗo tawi ɓe nanngondiri. O non tawɗo ko haala goo, ɗum ko tawaaɗo e armée mo woni e defandude on. Oɗa si ɓe jeydi ka enɗan, oɗa hiɓe jeydi ka golle. En d'autres termes, oɗo ko siɗɗo makko sabu ɓanndu makko ndun ko o ɓaleejo. Himo iwi e ngol leñol ɓe wonanooɓe dooleede on tuma. Kono puisque himo ɓorni tenue on, ko tenue makko on woni ko ɓuraa yi'eede naa leñol makko ngol, oo ɗoo ko exécutoowo ɗin ordreji ɗi tawata tenue makko on kañum kadi no imposi. En quelque sorte, solidarité gouvernementale on hino waɗuno hara ko oo ɗoo o duwa soutenude. Kono puisque ko o nunɗuɗo ko yo soutenu goonga on, himo reeni non o agent jo force de l'ordre ɗo hino doolude oya. O ari o nangi o ɗo ini yo fiɗɗu mo tun doole ɗe o jogii ɗen, on yani ɗon, on wonti fure. O maƴi. O andi e o itti wonki no anda non dey ka wonno yaade o jangoya to fii kala ka Firawna o ne'a. Himo naɓeede nun ari ka ɓeynguure makko nden tigi tigi, o muynine ton, o janne ton kañun kadi kon ko wi'etee diina wootinɗin ka fii Alla kan. Baabe makko wonnoo mo e jannude ɗun ɗoo. Himo andi non no wi'aa to wondema wonkii a ittataaki dey yarana wonkii goo kadi woni ko ittaa. Hande kadi ɓay o waɗii ɗun ɗon wi'aa, "ودخل المدينة على حين غفلة من أهلها فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه." No warirnoo mo, فقال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين. Baaba Adama ƴettaano responsabilité on waɗi e hoore seytaane. Annabi Daawuda ƴettaano responsabilité on waɗi e hoore seytaane. Annabi Muusaa ɗoo andi ko ko o waɗi ɗoo, parce que o immoranooki tawgol ko wargol, o senday no woni yimɓe ɗiɗo. Kanko emo andi ɗun ɗoo no fellitani mo, parce que o immoraaki wargol kanko, wondema ko ko waɗi ɗoo taw précision mo atta waɗugo on, wondema ko ko mi duɗɗi oo ɗoo yonaano fii yo mayu. Kono seytaane tawti nder ton kañun kadi waɗi mi duñi mo nden duñande nde tawata wonki makko kin solori ɗon. En. Mo wawno haaɗude ɗon tun kanko kadi o inna moodi ko seytaane waɗinimmi. Sifa no mi wirnoo ɓaawo to. Na ɗun o waɗi. O wi'i, "قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي." Élément commun on hakkunde maɓɓe ɓe fop ɓe reconnaisse wondema ɓe tooñi hoore maɓɓe. Ella on ko e hoore maɓɓe hay si ɓe andi goɗɗo waɗi. فاستغفر, kanko kadi o insini. Trêve, darnen ɗoo hande kadi non bayana on. Naaten non jooni dans la vraie vie fii affaire o réconciliation mo wi'uɗen on, ko on ɗoo woni thème meɗen on, ko on ɗoo woni ko wonɗen yewtude kon. Hande ɗoo réellement en wi'i CNRD joƴƴini yimɓe wi'i ko réconciliation. On réconciliation nder ɗon ɓe itti élément justice o. Ɓe ƴetti ɓe wi'oyi pardon à la fin accangol ngol. Jooni non mi landoyi on Allah. CNRD yiɗa ka Allah ɓuri ɓe annabaaɓe ɗoo? CNRD hawru e sawaaba ɓuri ɓee ɗoo annabaaɓe? Ko honno tawirta non CNRD kañun ari réhabiliti Sékou Touré, ari jonniti teddungal ɓen tawnooɓe ɓen ko régime on bonnuɗo ɗon, ara non fewta ɓiɓɓe ɓen ɗen ɓe wi'a yiɗe waɗde réconciliation? En d'autres termes, ko Desmond Tutu wi'unoo kon, ko réconciliation bon marché ɓe woni e waɗude. C'est-à-dire que hannde ɗoo, nous avions l'occasion tant rêvée de pouvoir réconcilier les Guinéens les uns des autres. Pourquoi? Ceux qui sont aujourd'hui au pouvoir sont des gens qui disent réhabiliter Sékou Touré, donc des descendants de cette famille de Sékou Touré. Et il se trouve que les victimes du premier régime, qui sont pour la plupart, sont des victimes de ce premier régime. Aujourd'hui, nous parlons de réconciliation, mais étonnamment, ceux qui demandent à ce qu'il y ait la réconciliation n'acceptent pas le fait que ce sont les devanciers de tous les Guinéens qui ont commis ce tort. Alors, pour faire cette réconciliation qui ne soit pas de bon marché, reconnaissons alors qu'au nom de nos parents, nous vous avons fait du tort. Et au nom de nos parents, nous vous demandons pardon pour vos parents. Voilà l'occasion et encore le rendez-vous manqué de la Guinée. Si le régime de Lansana Conté faisait pareil, on allait dire que c'est le régime d'un Soussou qui est en train de demander pardon pour le compte d'un régime malinké. Parce qu'il faut aller et appeler les choses telles qu'elles sont. Mais aujourd'hui, Dieu fait que c'est un régime militaire dont pour la plupart sont issus de la communauté mandingue, qui avait la possibilité de venir demander pardon au nom du régime malinké Parce que Sékou Touré, bien qu'ayant fait du tort à toutes les ethnies, majoritairement son régime était un régime malinké. Il est de Farana et trois des cinq du régime sont de Farana. Le CNRD, les cinq têtes du CNRD, trois d'entre elles sont de Farana. Voilà une occasion en or que le CNRD aurait pu saisir pour dire au nom de nos parents, au nom du premier régime et au nom de l'armée, nous vous demandons pardon, vous les victimes. Et ces demandes de pardon, nous les faisons de sincérité, avec le cœur sincère. Voilà pourquoi nous vous présentons nos excuses au nom de nos parents. Voilà une occasion que n'avait pas eu le CMRN. Voilà une occasion que n'avait pas eu le RPG, parce que le RPG, c'était un régime civil. Donc, il ne pouvait demander qu'au compte des civils, mais pas au compte des militaires qui ont commis aussi des exactions lors du second régime. Voilà la différence entre le CMRN et le CNRD. C'est que le CNRD en lui englobe tous les différents régimes, civils et militaires. Et le bon sens est cette occasion encore, pourquoi la Guinée, c'est le pays des rendez-vous manqués. Le CNRD aurait dû, en toute sincérité, reconnaître qu'il y a eu des torts lors du premier régime, des torts lors du deuxième régime, et qu'au nom de ces premiers, deuxième et troisième régimes, nous vous présentons nos excuses. Aujourd'hui, encore une autre occasion. Est-ce que nous pouvons demander à ce que les victimes soient ramenées en vie ? Non. Est-ce que ces victimes de Camboiro demandent aujourd'hui à ce qu'il y ait dédommagement ? Non. Est-ce que ces victimes du 28 septembre demandent à date à ce qu'il y ait dédommagement ? Non. Mais le CNRD saute tous ces régimes pour s'attaquer à l'avant-dernier des régimes. Donc le CNRD et nous parler de justice. Voilà un sacrilège. Voilà un manque de cohérence, voilà un manque d'objectivité de la part du CNRD qui fait que ces assises, on peut s'asseoir 1000 ans, parler de réconciliation et d'assises, ça ne servira à rien. Parce qu'en réalité, tant que vous ne faites pas comme l'ont fait ces prophètes, Adam, en ayant reconnu que malgré l'intoxication, malgré l'implication de Satan pour l'induire en erreur, lui et son épouse, ils ont dit, ربنا, notre Seigneur, ظلمنا, nous avons fait du tort, أنفسنا, à nous-mêmes, وإن لم تغفر لنا, et si tu ne nous pardonnes pas, وترحمنا, et tu es miséricorde en nous, لنكونن, on sera, من الخاسرين, parmi les perdants. Le prophète David aussi avait fait de même lorsqu'il s'est senti mis à l'épreuve. Lui aussi, il a reconnu son tort. Desmond Tutu disait qu'il faut se méfier de la réconciliation bon marché. Une réconciliation bon marché ne peut pas donner un bon résultat. Parce que la réconciliation demande à ce qu'il y ait un énorme sacrifice. C'est celui de la rédemption, le fait de reconnaître j'ai eu tort. Et lorsqu'on reconnaît qu'on a eu tort, on présente ses excuses et des excuses sincères. Voilà la justice entre humains. Là, nous ne parlons pas de la justice, le droit. Nous parlons là de la justice naturelle. Le droit naturel. Celui de reconnaître que mes parents ou mes arrière-grands-parents ont fait du tort au nom des régimes qu'aujourd'hui nous incarnons. Mais plutôt que de le faire, le CNRD a préféré préserver la réputation et l'intérêt de leurs parents en faisant un tapis et un silence radio sur les exactions faites lors du premier, du second et du troisième régime. Et avec ça, on s'attend à ce qu'il y ait réconciliation, à ce que le pays puisse décoller. Non, n'y comptez pas. Et tant que cela n'est pas fait, nous allons nous tenir debout et combattre cela parce que nous sommes du côté de la justice, même si cela nous coûtera nos vies, même si cela nous coûtera encore un autre gouffre, nous sommes prêts à le faire. Je vous ai dit, je suis parmi les familles des victimes du 28 septembre. Ce simulacre de procès, cette injustice, ces karmas que vous êtes en train de reproduire vont toujours nous tomber dessus et nous allons être dans ce gouffre-là. Et le jour où vous déciderez que nous allons sortir de ce vacarme, on sortira rapidement. Sinon, comment comprendre qu'à Rwanda, qu'il y ait des milliers de morts, Mais que ce pays-là aujourd'hui puisse décoller, c'est parce que justement, ils ont accepté à ce qu'il y ait un véritable dialogue. À ce que les victimes reçoivent les excuses des bourreaux et qu'ensemble qu'ils disent on ne peut pas ramener les morts en vie. Mais par contre, nous pouvons faire en sorte qu'il n'y ait plus de morts. Vous prétendez être des fils de croyants. Vous prétendez être justes. Voilà pourquoi vous aviez parlé de la justice comme boussole au début. Mais lorsque vous vous êtes rendu compte que l'honneur de vos parents va être souillé, vous avez reculé en sacrifiant ce projet noble que vous aviez commencé, que tout le monde avait soutenu. Vous êtes aujourd'hui en train de faire pleurer des millions de Guinéens en faisant croire que vous voulez faire du bien. Non. Les larmes de ces populations sont plus valeureuses que ce que vous êtes en train aujourd'hui de vouloir défendre. Ça n'a pas de sens. Le peuple que vous prétendez défendre est celui-là qui a la souveraineté et la légitimité sur vous. Sans ce peuple, vous ne pourrez pas parler d'armée. Sans ce peuple, vous ne pouvez pas parler de patrie. Et sans ce peuple, vous ne pouvez pas parler d'autorité. Parce que votre autorité, c'est par rapport à des populations qui sont en dessous de vous. Et lorsque vous les éliminez les uns après les autres, vous n'allez que être que dans une chienlit. Et c'est ce qui est dommage. Aujourd'hui, la tenue que vous portez était supposée défendre les intérêts moraux et matériels de ces personnes, cette population, qui est en train de payer de ses sueurs vos pensions, vos tenues, vos armes que vous êtes en train d'utiliser contre ces populations. Et vous pensez qu'avec ça, on peut décoller ? Non. Et vous pensez qu'avec ça, on peut être amis ? Non. Vous pensez qu'avec ça, vous pouvez avoir le soutien du peuple ? Non. Le jour où vous déciderez de reconnaître ces erreurs, pourtant, ça ne coûte rien. Parce que vous n'irez pas en prison à cause de ce qu'ont commis des dévanciers. Non. Ces familles de victimes ne demandent que le minimum. Qu'on reconnaisse qu'il y a eu du tort sur leurs parents, afin qu'ils puissent dormir en paix dans leur tombe. La tombe du soldat inconnu, ça ne vous dit rien ? Pourquoi les pays occidentaux décollent ? C'est parce qu'ils reconnaissent aujourd'hui l'effort de ces tirailleurs sénégalais. C'est parce qu'ils reconnaissent l'effort de ces âmes qui sont venues pour défendre leur patrie, leur pays, alors qu'ils n'étaient pas supposés. Voilà pourquoi l'Occident décolle. C'est parce qu'ils reconnaissent aussi ces abus de personnes venues de l'Europe sur des indigènes dans des pays qui étaient les leurs. Je parle de l'Amérique. Je parle de l'Australie. Si ceux-là ont eu le courage de reconnaître qu'il y a eu des abus, des exactions et des tueries, pourquoi vous qui prétendez être croyants, vous ne reconnaissez pas, au nom de la justice, qu'il y a eu des torts ? Si nous ne décollons pas, c'est pas à cause de cette population. Même si elle aussi, elle est complice de ce qui est en train de se passer. Mais c'est vous. Voilà pourquoi l'exemple vient d'en haut et l'imitation en bas. Le jour où vous vous asseyerez pour reconnaître qu'il y a eu du tort, ce jour-là, les populations entre elles reconnaîtront qu'elles se sont faites elles aussi du tort. La paix, ça ne se décrète pas. Ça se construit. Comme aussi le développement. Et on ne peut pas parler de développement sans paix, et on ne peut pas parler de paix sans justice. Et s'il n'y a pas de justice, on ne peut pas du tout prétendre développer ce pays. Vous pouvez avoir les meilleurs architectes, vous pouvez avoir les meilleures caisses du monde pour construire la Guinée. Lorsque cette population que vous prétendez défendre, elle a une haine l'une contre l'autre, ça ne marchera pas. E Pulal, mi artana en ɗo ka Pulal kadi. Hannde ɗo, so yii en waawaali yiitude laawol ngol, naa ko satti. CNRD fonndaa wowlugol goonga on. Sinaa ɗum, hiɓe anndi ko mawɓe maɓɓe ka régime Seeku bonnunoo. CMRN no wawnoo arde moƴƴintina, kono ko innetenoo ko laamu soosoojo ari lanndagol accanee lan hakke e innde laamu maninkaajo. Mais si Alpha Condé ɓay arii no wawnoo lanndaade pardon, kono ko innetenoo ko régime civil woni lanndanaade yoora paɗeeɓe pardon. CNRD on non kañum ari ɗo, tawooɓe ɓen à la fois ɓe mari civil e ɓe mari militaire, si ɓe landike hannde ɗo pardon go'o, ko tawɓe ɓen e nder njowooɓe composuɓe CNRD on, tatooɓe ɓen ko iwɓe Farana ka Sékou Touré iwi ɗon go'o. Njowooɓe composuɓe CNRD ɓen foppo ko iwɓe ka régime Maninka. Donc si ɓe landike pardon e innde Sékou Touré, pardon on o jaɓoto. Troisièmement, kañum kadi ko ɓe sooriiɓe, donc si ɓe landike pardon ko waɗunoo kon en 84 e hoore o coup d'état Jara, pardon maɓɓe on o jaɓete sabu haray ko régime tawɗo kadi ko militaire. Quatrièmement, si ɓe landike pardon, gouvernement o mo ɓe moƴƴini ɗo, pour la première fois yo militaire ɓe aru waɗa coup d'état, waɗa gouvernement maɓɓe on fof 100% civil. Donc, oo ɗoo gouvernement waawayno wowlude e innde gouvernement civil Monsieur Alpha Condé on. Nayi. Cinquièmement, kañum kadi, ko waawayno ɓe jonnude kadi légitimité, ɓe memmini ɗo kadi procès tawɗo ko contre militaire ɓe, ɗum ko ɗum woni CNDD. Jonnayno ɓe légitimité hannde ɗo ñaawugol, parce que kamɓe ɓe ari fii yo ɓe laɓɓin golle maɓɓe ɗen, ɓe ari ɓe fuɗɗori wi'ugol taw bonnere waɗaande nden gibi ka fuɗɗoode haa hewti ɗo. Men asimiinde fof men landike on pardon. Ko enen ɓuraynoo gañaade. Kono yii ɓe jaɓaali reconnaissugol. Ɓay tun ɓe anndi mawɓe maɓɓe hersinte. Ɓe wakkili suɓagol teddungal mawɓe maɓɓe ɓen e hoore teddungal mawɓe woɓɓe goo. Une raison de plus, yen ɓurto kadi dartagol ɓe. Parce que si ellayno waɗde o répété, o waɗitoyay kañum kadi. Si ɓee ɗoo yagginaaka, anndinaa, si ɗen faala en waɗay procès de 28 septembre ji 10, 28 septembre goo kadi waɗitoyay. Si ɗen faala en waɗay assise nationale mo Milan hannde kadi bonnere waɗitoyay. Kono si en waɗii ko ɓee annabaaɓe ɗoo tato waɗi ko reconnaissugol ngol taw, laamu ngun no reconnaissiri lanndii pardon, Gineyenɓe ɓen hakkunde maɓɓe lanndondiray kadi pardon. Hannde ɗoo tanaa mo Lagine mari on fop, ko ka tawnoo Seeku Tuure ɓe o waɗiri ɓen cippiro fii heɓugol indépendance, ko ɓee ɗoo o wallini o herƴi, ko ɓee ɗoo o bonni élite muuɗum on. Janngo en yewtoyay ɗoo, si Alla jaɓi, fii ka Ali Touré on. Yewten fii CRIEF on, yewten fii système judiciaire guinéen on. Ko honno tawiri Seeku Tuure ka fuɗɗoode taw kon ko innetee kon justice wonaano priorité makko, ko ɗum waɗi si faculté de droit hari en alaa. Hari ko faculté de magistrature marnoɗen. Kon ko tawata ɗon non hari ko justice populaire, goɗɗo si nanngaama, il suffit que yo démagogue jo gooto ar ɗon inna o poto, hiɓe ƴettude on ti ɓaara mo ɗa e potowal o felle, maa ɗum inna wenge mo ton ɓe wenga mo. Ɗi justice ji ɗo fof, ɗi wonkiiji ɗo fof, ɗon sikka ɗi yehiray ni Alla jalana en ma weltano en hoore ɗum ɗon ɓay o sifora jalugol. Wuttengo, ɗum gasata. Haray miɗo haaɗinde ɗo yewtere an nden, mi anndino. Kon ko ɓe innata kon, "Man arhaqa annasa zulman, arhaqahumullahu qahran." Kala on tawɗo o tampinirii yimɓe ɓen tooñe, Allahu on tampiniroyay mo lettirgol mo, ko ɗum woni yottanagol ɓen tawɓe ɓen ɓe ɗumannaama. Man abka nasa, kala on wullinɗo yimɓe ɓen, zulman, hara ko tooñe, abkahu Allahu, Allahu on wulliniray mo, qaharan, hara ko yottanagol ɓe, ɓay ko o nunɗuɗo. CNRD wota habbo jang, ɓay tun hiɓe anndi tooñe ɗe ɓe waɗi ɗen hoore jamaa on. Mi toriki Allah yo wonnu ballo meɗen, o hawrindina en e sawaaba. Janngo ara eɗen jonnindiri rendez-vous no mi wiiri non, en yewtay fii ko ko tawata système judiciaire on, ko honno tawiri Sékou Touré geraali oo ɗoo wona fondement, ko ɗum waɗi si haa weetaango hannde ɗoo injustice ji ɗi wonɗen subisude. Allah non fii yo waɗu leydi ndin, ɓay o wi'i ka Suuratu Rahmaani, "Wassamaa rafa'aha wa wada'a al-mizan", o wonno obligé townugol kammu ngun fii yo waawu yowude peese ɗen o waɗa ɗe ka dow, fii hollugol ngol haa honto nation si o développé to ko justice makko on taw moƴƴata. Hankin en yewtii ɗo histoire kañum annabi, kañum Seydina Umar, taw ɗon innete ko on ɓuri wonde le dur e sahaabaaɓe ɓen fii affaire exécutugol ko innete sariya kon. Kono nde o arno o fewti citoyen ji on, ɓay mo anndi na e goonga wonno, o jaɓuno yankinaade yaha haa tawi goonga on hetti on jeynooɗo mo. Allah wonu ballo meɗen hawrindina e sawaaba. Allahumma amin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.